Trochę rzeczy ku nam przyszło z Ameryki. No nie będę wymieniać, bo wy wiecie. Nie jeno dżinsy, nie jeno Coca-Cola, ale też rozmaite obyczaje. Jedno święto mi się podoba, to są walentynki. I ja jeszcze o nim wam troszkę porozprawiam, no przed walentynkami. Ale jedno święto mi się richtig nie podoba. To jest Halloween. Tak na całym świecie ludzie w dawnych kulturach świętowali święto zmarłych, jakby one się nie nazywało. Dyć Mickiewicz opisał w Dziadach rozmaite obrządki, dyć w niektórych jeszcze częściach Polski się świętuje na grobie zmarłego, pije się gorzoła, je się kołocz. Jak zmarły nieboszczyk kurzył cygarety, to się ludzie też zakurzają. Tyć jomą chłopa pochowanego, to tam koło mnie jest taka kobieta, co ona sama nie kurzy, koło mnie kobieta gdowa, nie że ona nieboszczyk. Ale ona zawsze się na te święto zmarłych zakurzy cygareta, bo padło, że jej chłop kurzył. I ja wam powiem, że takie radosne obrządki, Halloween, takie straszenie, robienie z tego głupot, to jest takie trochę poniewieranie tej pamięci, tych naszych bliskich, drogich, co odeszli na tamta strona. Jak mój chłop umarł, a temu już będzie poranoście roków, ja strasznie rozpaczała, bo była młoda i ktoś mi powiedział taką mądrą rzecz, że to jest szczęście, że wiem, kaj jest jego grób. Bo są ludzie, co nie wiedzą, kaj te ich bliskie się potracili. Dyć wojna. Ja miała takiego dziadka, co go nie poznała, zginął w Dachau. Wiem, że przeleciał bez komin. Jakbyście byli w Pszczynie, to tam za tym rantym parku przy pałacu jest też cmentarz żołnierzy radzieckich. Mnie tak zadziwiło, że tam jest no taki kamień i dejmy na to pisze 120, a to znaczy, że tam jest 120 chłopa pod tym kamieniem. Bez nazwiska, bez imienia, bez krzyżyka. Nie chcielibyście być tak pochowane. Czyli może to jest dobrze, że my możemy się pójść na ten grób i pożykać za tych naszych bliskich. Ale mimo, że mamy XXI wiek, że właściwie wiele rzeczy jest takich nowomodnych, ułatwiających nam życie. Mnie nawet śmieszą takie znicze z baterią driny, co nie trzeba sztrachecli, no człowiek stryknie i to się świeci 8 godzin, taka choćby latarka. Ale ten sam moment, gdyś to przeżyła i z moim chłopem, z moją mamulką, bo ich musiała pochować, ten sam moment tego przejścia na tamta strona, to jest taki richtig trochę pogański. Bo co? Trzeba pozasłaniać lustra. Po jakiemu? Ano, lustro dzisiaj to do mnie służy, co by my się podziwali, jakie my są gryfne, nie? Albo nie. Ale dawniej to była taka brama na tamten świat, co by tamte, co przyszli po tego naszego nieboszczyka, nos też przy okazji nie zabrali. Co się jeszcze robi? Jak ktoś ich ma ciężkie skonanie, to się otwiera okna i drzwi, też się czasami rozpino knefle, rozwiązuje się węzły i co jest ciekawe, moment przejścia w drugą stronę, jak się dziecko rodzi, a położnica ma richtig ciężki poród, robi się to samo. Rozwiązuje się węzły, odpino knefle, otwiera drzwi w szranku i wysuwa szuflady.
No tak, po prawdzie to jest to samo. My się rodzimy na tamta strona, na ten lepszy świat, a bajtel się rodzi na ten świat, no też w bólach i cierpieniu. Ale też jest taki jeden obyczaj i to mnie też tak trochę zawsze niepokoi. Mianowicie nieboszczyka trzeba umyć. I ta woda po tym nieboszczyku, ona ma magiczną moc uzdrawiającą. Ponoć poradzi lekować rozmaite znamiona, poradzi zabierać to, co nam dolego. To jest richtig pogański obyczaj. Ja myślę, że trzeba zapolić świeczka i pożykać, co by ten nasz bliski trafił do tej jasności. No patrzcie, z lewej ręki, a nie chce mi się zapolić, no toż pamiętajcie, jak będziecie kajsik na knotarzek zapomniała, no nie, to jest niemożliwe. Kopiełach znicz bez nie poli się poli. Także pożykajcie za nich i za tych, co nie mają grobu.